Шуна цхьа вон хир ма дац, шух цхьа вон хьакхалур ма дац. Шу къинош бахьана долуш бен. Шу баьхнехь хуьлуш ду шуна хуьлуш дерг. Шу бахьанехь, шу къинош бахьана долуш хуьлуш ду шуна. Шуна эшам хилли? Хилли. Шайн бехк бе. Шуьга пачхьалкх дӀаяьккхиний? Яьккхина. Шайн бехк бе. Шу ког хӀоттаво латта даций? Дац. Шайн бехк бе. Шуна хилла долу цхьа а хӀума дан ма дац бехкам, шу шайшша бе. АллахӀа дӀабоккху толам цу хӀуманна хам ца бича. АллахӀан хам бар хӀун ду? Цуьнан толаман хам бар хӀун ду? Хастам беш, цуьнан хьукам дӀахӀоттар. Шегахь долу къинош дӀадахар. АллахӀан шарӀаца вахар лелар, аган чуьра валлалц. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Дахар, валар. Аьлча Делан дуьхьа ду бохург хӀун ду? Дала бохучу кепара долуш. Дала бохучу кепара долуш. ТӀаккха бен цу хӀуманах гӀуллакх ца хуьлу. Цундела юха а, тӀаккха а хаа деза бусалба нахана. Царна эшам бу, церан къинош бахьана долуш. И бахьана доций хаа деза бусалба нахана. Керстанах дукха болун дела а, церан герз доккха долу дела а, чӀогӀа долу дела а, бац и эшам бусалба нахана хилла. Бусалба нахана хилла болу эшам цара Ӏибадат кӀезиг дарна, церан къинош алсам хиларна, АллахӀ Дала тоьхна долу дозанаш лар ца дарна, и бу и ша болу бехк. Цундела аьлла ду иза, бусалба пачхьалкх йоьхучу хенахь а, хьалха, 1200 шо хьалха а, шу АллахӀан жӀаьлеш ду тхуна тӀетесна. Тхо Ӏеса долу дела, амма тхо Далла муьтӀахь ма хиллина, шу жӀаьлеш дӀа а догӀур ду тхуна тӀера. Иштта хила а хилла иза. Уьш АллахӀан жӀаьлеш ду керстанах. Шайгахь герз а долуш АллахӀ Дала делла. Хьуна хаийла герз цаьргара шайга цхьа хьекъал хилла, шаьш цхьа чӀогӀа хиларна цаьргахь хилла доций. Керстанахьа герз ду чӀогӀа, уьш дукха а бу, хьан къинош дукха долу дела. Хьан бахьана долуш. Амма хьо Дала шена тӀе товжахь, товжа ма везара, шена муьтӀахь хилахь, хила ма везара, ша тоьхна долу дозанаш ахь лардахь, АллахӀ Дала и церан герз гӀелдер ду, дӀадоккхур ду. И Дала шена тӀе лоцуш ду. Хьан цу хӀуманна бала хила а ца беза. Хьан бала хила безарг, ахь ойла езарг АллахӀан дозанаш айхьа лардар. АллахӀан хьакъ ахь лардар. АллахӀах кхерар хьан алсам хилар. ТӀаккха хьуна толам хир бу хьуна. Хаийла хьуна толам ша берриге АллахӀехь буй. И АллахӀа толам хьало, ахь къиношах дохковаьлла тоба дахь. Элчан заманахь хилла хьуна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа хилла хьуна, цул хьалха хилла хьуна. АллахӀ Дала хӀаллакбина хьуна церан къинош бахьана долуш. АллахӀ Дала толам белла хьуна цара гечдар дехар бахьана долуш. АллахӀ Дала цхьаллиг цхьа уммат хӀаллак ма ца дина, цара гечдар доьхуш долуш. Уьш тоба деш болуш. АллахӀ Дала толам дӀабоккху хьуна хьо Ӏеса хилча. Толам ло хьуна хьо шена муьтӀахь хилча.